أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, етип гелдик мубарак, сыйлы болгъан Шагьбан айгъа. Къутлайман барыгъызны да. Асил, гёзел, берекетли Ражаб айдан сонг гирдик Шагьбан айгъа. Шагьбан ай олай сыйлы айланы бирисиндендир. Оьзюнден таба Ражаб, Рамазангъа гиреген. Оьзюнден таба Аллагьу Таала борч этген айгъа гиреген. Ражаб айда гьазирлик гёрдюк, гьали Шагьбан айда гьазирлик гёре туруп, биз гирме тарыкъбыз Рамазан айгъа, борч болгъан. Къуран каламында Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وسارعوا, гьей бусурманлар, алгъасагъыз, къаст къылыгъыз, тезигиз. Умут этигиз, алгъасап Аллагьу Тааланы магъфират, рагьматына, гечивлюгюне, Аллагь менден гечежек деп айтып, тез чабыгъыз, тез къаст къылыгъыз деп айта. وجنة, дагъы да тезигиз, алгъасагъыз женнетине Аллагьу Тааланы. Ол женнет нечик женнетдир? عرضها السماوات والأرض. Ол женнетни генглиги, уллулугъу етти къат кёк, етти къат ерни къошса да, шондан да генг ва уллу болагъан женнети бар Аллагьу Тааланы деп айта. Шогъар алгъасагъыз деп айта. أعدت, ол магъфират, Аллагьдан гечмеклик де, ол женнет де кимге гьазирленген? للمتقين, Аллагьу Тааладан къоркъагъанлагъа гьазирленгендир деп айта. Къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде айта: إن لربكم عز وجل في أيام دهركم نفحات. Аллагьу Тааланы савлай йылны ичинде бир ажайып подаркалары бар деп айта. Аллагь берген подаркалар бар йылны ичинде. Шо Аллагьу Тааланы гьадияларын, подаркаларын оьзю яшыргъандыр. Бир гечелеринде, бир сыйлы гюнлеринде яшыргъандыр. Тез къаст къылыгъыз шону алмагъа, أن تصيبه منها деп айта. Тез етигиз шо подаркаларына, гьадияларына Аллагьны деп айта. Бу ажайып, токъта, бек интересный гьадис. Бир гьикматы бар Аллагьу Тааланы гьар оьзюню айында. Амма биз тарихге гиришсек, гёз бакъдырсакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, عن أم سلمة رضي الله عنها, бу айта: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين. Бир де гёрмедим Пайхаммарны башгъа айларда ораза тута туруп, Шагьбан ай, артындан гелеген Рамазан ай. Шу эки айны бирче тута туруп мен дагъы айланы гёрмедим деп. Шонча да кёп ораза тута болгъан Шагьбан ай, шу ай етген заманда бар затны къоюп, ибадатгъа гирише болгъан. Гьали башгъа гьадисине къарайыкъ. Гьасан гьадис, Насаилер, имам Агьмадлар токъташдыргъан. عن أسامة بن زيد, асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айта: قلت يا رسول الله, мен айтдым, гьей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من الشعبان. Мен гёрмедим сени башгъа айларда ораза тута туруп, Шагьбан айда тутагъан йимик деп айтды. Сорагъан Усама. Расулуллагь жавап берген: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان. Ажайып кюйде адамлар бу айны унутуп къоюп къоя. Ибадатны да къоя. Бу айдан гъаплат туралар. Гелеген Рамазан айгъа гьазирлик гёрмейлер. Шо себеп болуп, бу Шагьбан ай мен тийишли гёремен Аллагьгъа юрегим бакъмагъа. Адамлар шо машгъул вакътисинде дюньяны ишлери булан, мен Аллагь булан машгъул болма къаст къыламан. وهو, дагъы да бу ай олай айдыр, شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين. Бары да яхшы-яман амаллар Аллагьу Таалагъа гётерилеген айдыр Шагьбан ай деп айта. وأحب, мен сюемен деп айта, أن يرفع عملي وأنا صائم. Шу ай гётерилген заманда мени яхшы амалымны Аллагьу Тааланы алдына барып, нете Мугьаммад ораза тута деп айтгъанны сюемен Аллагьгъа деп айта. Дюнья булан машгъул деп айтгъанны сюймеймен. Шайтанны ойларына къуллукъ эте деп айтагъанны сюймеймен. Мен сюемен أنا صائم, ораза кюйде Мугьаммад ораза деп айтгъанны сюемен Аллагьны алдына барып деп. Шонча да шулай агьамият бере болгъан алайгьиссалату вассалам бу айгъа. Гьали дагъы да тарихге гирип. етишип салафус салигьунлар, асгьабалар, олардан девюр, сонггъу девюрлер не эте болгъан деп айтып сорасакъ, وأما حال السلف الصالح في شعبان, ол сыйлы адамлар пайхаммардан сонг, فهو أنهم كانوا إذا دخل شهر شعبان, Шаъбан ай етген заманда, шу ай гирип, أقبلوا على مصاحفهم فقرؤوها, Къуранларын ача болгъан. Къоюп дюнья ишлени, ачып Къуран кёп охуй болгъан, кёп динни гьайын эте болгъан. وأخرجوا زكاة أموالهم, ва жыйып садагъа этер, закат чыгъарар, тез ишлерин, борч ишлерин кюте болгъан. Неге кюте болгъан? Неге булай кёп агьамият бере болгъан? Пайхаммар айтды чы, бу айында Аллагьу Таала амалларын гётере Аллагь, барлыкъ халкъны. Мен закатымны бердим. Нете мени къулум? Закат берди сени учун. Нете мени къулум? Къуран охуй. Нете мени къулум? Аллагь сорагъанда ораза тута. Шолай Аллагь, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан кюйде асгьабалар да эте болгъан деп айта. وتركوا الكثير, кёп ишин къоя болгъан, من مشاغل الدنيا, дюнья булан машгъул болгъан ишлерин къоя болгъан деп айта, ахыратгъа багъа болгъан. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Аиша радияллагьу ангьа айта, Пайхаммарны къатыны, Пайхаммар Шаъбан ай гирген заманда санай эди дей, мунча гюн къалды Рамазангъа. Гьали мунча гюн къалды, шулай санай эди Пайхаммар деп айта. Чюнки де гьашыкълыгъындан да, тез гирмеклигинден де, гьали геле тура Рамазан, муна гире тура, геле тура деп айтып, санай эди Пайхаммар деп айта. Шо себеп болуп асгьабалар да гьазирлик гёре болгъан, тезлик булан бары да ишлерин къоюп, къардашлар. Дагъы да бу айны ичинде булай бир-эки сыйлылыкъ булан битип къалмай, къап ортадагъы гечеси бар. Бараат гече деп айта. Бу гьакъда гелеген жумада бек мекенли эсгерербиз. Тек шунча Аллагьу Таала сыйлылыкъ бере Шаъбан айгъа, шолай гече де салып шу айны ичинде. Нечик Миъраж гече Ражаб айны ичинде бардыр буса, мундан сонггъу айда Бараат гечеси бар. Сонггъу айда Лайлатул Къадр гечеси бар. Шу себеп болуп алимлер уьч де айны инг сыйлы этип санай. Бек агьамият бере шу уьч де айгъа. Биз айтдыкъ чы, Пайхаммар айтды, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам, Аллагьны гьазирлеген бир гьадият, подароклары бар. Ражаб айда бизге Миъраж гече эди, Шаъбан айда Бараат гече ва башгъа тюрлю сыйлылыкъ, Рамазан айда бары да рагьму къапуларын ачып къояжакъ, Аллагь буюрса, бизге Аллагьу Таала. Альгьамдулиллагь, минг макътавлар болсун. Дагъы да бир ажайып гьадис эсгерейим, шогъар къошма тийишли гёрген шу темагъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам эсгере: «الطهور شطر الإيمان». Тазалыкъ иманны яртысыдыр. Тазалыкъ келпет, бой болсун, уьй болсун, башгъа тюрлю зат болсун, хас этип алимлер айта, юрегин таза сакъламакъ. شطر الإيمان, иманыбызны яртысы болгъан сонг, Рамазан айгъа гиришегенге биз таза болма тарыкъбыз, юрекни таза этме тарыкъбыз. Хатир къалдыргъанлар бар буса, хатиржан болмайлы, уьч гюнден артыкъ сёйлеп, Рамазан айгъа тез гирип, гечинмеклик себеп болгъан юрекге тазалыкъ гийирме тарыкъбыз. Бир. الحمد لله تملأ الميزان. Шюкюр этме тарыкъбыз, экинчиси. Альгьамдулиллагь деп айтагъан, Пайхаммар гьадисинде айта токъташгъан, мизан терезени авур ягъы деп айта. Неге альгьамдулиллагь? Неге тюгюл эсе, бек сыйлы сёзлердир альгьамдулиллагь. Бизге Ражаб айны да берип, Шаъбан айны да берип, гьали Рамазан айны берип тура. Дагъы не затгъа биз шюкюр этме тарыкъбыз, шу уьч де уллу зат болуп тюгюл эсе? سبحان الله والحمد لله تملآن ما بين السماوات والأرض. Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь деп айтмакъ ерни де, кёкню де толтурадыр саваплардан, нюрден деп айта. Ай, Аллагьдан къайры бирев де билмей буланы савап янын. Бу себеп, къардашларым, зувап тапмакъ. Къуран охуп болгъанлар Къуран охумакъ тийишли. Болмайгъанлар алып, альгьамдулиллагь, субгьаналлагьи, валгьамдулиллагьи деп айтып тартып турмакълыкъ кёп савап берилеген ишлени бирисинден. والصلاة نور деп айта Пайхаммар гьадисде. Намаз деп айтагъан бир ажайып нюрдюр. Сюннет намаз болсун, борч намаз болсун. Юрекни нюрлендиреген бир ажайып хасиятдыр, адам оьзюне къабул этип алса деп айта. Неге, къардашлар? Неге нюр деп айтды? Намаз жувунабыз, нюр алабыз. Намаз къылабыз, нюр алабыз. Шолай нюрден толтурабыз оьзюбюзню. والصلاة نور والصدقة برهان. Садагъа бермек де Аллагьу Тааланы азабыны алдында токътайгъан зат деп айта Расулуллагь гьадисде. Бу айда тийишли кёп садагъа этмек, геле турагъан Рамазан айгъа гиришмек. والصبر ضياء. Ибадатларда сабурлукъ этмек де уллу нюрдюр деп айта адамгъа. Ибадатланы мекенли этмек, чыдап къаст къылмакъ, оразагъа, ачлыкъгъа болсун, сувсаплыкъгъа болсун, намазгъа болсун, башгъа тюрлю гюнагь ишлени къоймакълыкъгъа болсун, чыдамакълыкъ да Аллагьны алдында гючлю затдыр деп айта. والقرآن حجة لك أو عليك. Амма Къуран я да сагъа къаршы ишлежек, я да сени янынг болуп ишлежек. Муну себеби, муну маънасы, къардашларым, уллу болсун, гиччи болсун, тангала къыямат гюн Къуранны тургъузгъан заман, адамны тургъузгъан заманда Къурангъа айтажакъ: «Шу сени охудуму?» Охумады. Къыямат гюн сагъа къаршы болмасын учун бу дюньяда баланы да, оьзю де Къуран уьйренип охуп, охутма тарыкъ, къардашлар. Расулуллагь айта: «Сени янынг я да Къуран, я да сагъа къаршы болуп токътажакъ». Биле-биле туруп охумаса, я да биле-биле туруп охутма уьйретмесе, ёкъ. Уллу душманыбыздыр бизин Къуран, къардашлар, къыямат гюн. Ахырынчысы да: «كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها», — деп айта. رواه مسلم. Гьар адам эртен тура. Эртен тургъан заманда, деп айта, биревлер нафсын сата, биревлер къазана. Мундан мурат, гюнагь этип я да нафсын сата шайтангъа, гьарамгъа гёз бакъдырып нафсын сата шайтангъа, я да оьзюню нафсын ала Аллагьдан сатып, ибадат этип. Шуланы къайсыбыз экенбиз? Шуну токъташдырма тарыкъбыз. Я да биз гьар бир нафсыбызны шайтангъа сатабыз, я да Аллагьны алдында чархыбызны сатып алабыз жагьаннемни отундан. Аллагь насип этсин бу айны сыйламагъа. Шо Расулуллагь эсгерген кюйде гьадисинде уллу бир подарок, гьадиятын Аллагьу Тааладан къабул этип алмагъа. والحمد لله رب العالمين. Садагъалар: 5100 манат акъча тюшген ва этмек де Миняминов Муратдан гелген деп айтды. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Мен де садагъамы айтып къояйым да, межитге шу ай, шу затда мавлетге тюшген бизге Жайрахан 500 манат, Камалдин 1000 манат, Абдулгьаким 500 манат, Изимдин 1000 манат, 3000 манат бола. Аллагь къабул этсин. الحمد لله رب العالمين.